Komunidade uma-kain 200 resin iha aldeia Natardik, postu Fohorem, seidauk asesu ba liña eletrisidade. Reprezentante veteranu suku Dato Tolu, Eduardo Benjamin Loro hateten, komunidade aldeia Natardik iha xefe família 200 resin durante ukun-an seidauk asesu ba eletrisidade. Ita, ema veteranus baibain ida, povu baibain ida, hato'o ba governu, tau netik ba povu ne'ebé mak, ai-labaun sira ne'ebé mak iha área rurál, hanesan be área izoladu, hanetik ba sira. Tau netik ba sira. Iha inísiu tempu, iha 75 mai to'o 99, povu ai-labaun sira fó mate, fó mate. Ne'e, tau netik ba, tau matan netik ba sira. Tanba sira-ne'e mak sofre fó ba mate ba ukun-an ida-ne'e. Maibé ukun-an ona povu sei terus nafatin, halerik nafatin ba estrada ho ahi. Profesór Ensinu Báziku Filiál Lawakau, Francisco da Silva, sente triste tanba durante ne'e utiliza de'it solar panel no balun uza lilin hodi fó naroman ba sira. Tanba ne'e difikulta tebes atividade profesór sira-nian wainhira atu prepara matéria iha tempu kalan. Depois hanesan kalan ami atu prepara, maibé difikulta barak ba ami, ahi la iha, solar ne'ebé loro-matan la iha hanesan ne'e, ne'e seidauk la fungsi hotu. O problema ida-ne'e ha'u sente katak atu husu ba governu atu bele dada ahi ba ami, atu preparasaun ba matéria ba aban. Estudante Justina Soi husu ba governu atu dada eletrisidade ba sira-nia aldeia hodi bele fasilita komunidade sira. Tanba tempu kalan estudante sira estuda uza de'it lilin no solar panel, maibé iha tempu udan sira labele estuda tanba enerjia ba solar panel la iha. Ami husu governu enerjia eletrisidade ami-nia fatin, ne'e ami bele sente hetan naroman hanesan sira seluk. Se lae durante ne'e ami estuda nakukun de'it. Aldeia Natardik lokaliza iha suku Dato Tolu, postu Fohorem, munisípiu Covalima, ho totál xefe família 206, ho populasaun 700 resin. Husi Covalima, Santiago Moniz, ba RTTL. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.